jednogodišnji tečaj, seminar, postani life coach. Kako si se odlučila za to novo poglavlje u karijeri, ako to možemo tako reći? Pa zapravo oduvijek me zanima osobni razvoj i kad čovjek dođe u nekakve nelagode u životu, nekakve situacije koje nisu ugodne, kad ima neke probleme, onda zapravo postavlja se pitanja kako, zašto, zbog čega, kakva je to špranca, šta se dogodilo, gdje sam bila u pravu, gdje sam bila u krivu. I mene su neke životne situacije koje su bile poprilično onako dramatične u nekim momentima, zapravo okrenule literaturi za samopomoć, meditaciji, promišljanju svega i ispitivanju same sebe. I tu sam nekako otkrila da imam tu sklonost, da mi je to nešto što mi odgovara, nešto što mi na neki način pomaže u nekim mojim životnim dilemama, u nekim mojim životnim prekretnicama i meni je recimo takva vrsta literature, pa recimo i Brunine neke knjige, meni je to godilo, meni je to pomoglo i vidjela sam da imam neki afinitet u sebi i da naprosto takve stvari mogu biti blagotvorne kada je neko u nekom problemu. Ali otišla si korak dalje, nisi ostala samo na sebi, nego si završila i tečaj. Što ti ta diploma omogućava? Pa ja sam u tu priču išla zapravo radi svojih nekih vlastitih ambicija i afiniteta i prije svega da sebe nekako još bolje razumijem, da sebe nekako još bolje osvijestim i da sama sebi budem još transparentnija, ako to tako mogu reći. A ta diploma mi omogućava da zapravo kvalificirano u toj sferi life coachinga razgovaram s ljudima, prije svega da ih slušam, da ih pokušam čuti, da pokušam čuti ono što oni govore, ono što je neki njihov problem i da na neki način po tim postulatima coachinga pomognem da nekakav svoj problem dovedu do rješenja, da definiraju neke svoje ciljeve i da zajedno sa mnom, recimo u nekom razgovoru, recimo to sa mojim prijateljicama, onako... Jel te pitaju sad svi za savjet? Testiram. Pa, mene su oduvijek pitali za savjet, jer ja sam nekako, vjerojatno, te neke životne situacije dobro prebrodila i ljudi su nekako vjerovali da, evo, ona to zna, ona je to napravila, pa možda zna kako bi. I moje prijateljice mene često pitaju za savjet i mi jako rado razgovaramo o odnosima, o poslu, odnosima na poslu, odnosima s partnerima, odnosima s djecom. Jesu li tvoja situacija primjenjiva i na njihove živote? Postoji li nekako univerzalno pravilo? Ne postoji sigurno univerzalno pravilo. Svaki čovjek mora svoja pravila na neki način pokušati definirati sam ili uz nečiju pomoć i pokušati na neki način sam doći do nekih odgovora. Naravno da neka iskustva, neki, da tako kažem, obrasci olakšavaju taj put. Ali pitanje je da li čovjek želi slušati, da li želi savjet, da li želi psihoterapeutsku pomoć, da li želi coaching. Znači, prije svega ta promjena i to neko samo ostvarenje i taj neki osobni razvoj i neka želja da budemo spokojniji, da budemo sretniji, jer je to naše ljudsko pravo, to je najimanentnije. I to je sad neko tvoje područje u kojem zapravo imaš i diplomu. Ali je bitna ta želja da se dogodi iznutra i ta samomotivacija u svakom nekom životnom momentu po meni je ključna, tako ja to vidim. Pričat ćemo još o life, što se dogodilo? Ne bih rekla da su samo pozitivne misli. Ja nastojim na tom Facebooku, to je jedan prostor gdje ja imam jako puno prijatelja, praktički razmišljam da malo to i redizajniram u stranicu, jer stalno imam zahtjeve i dosta followera. Naprosto pokušavam otvoriti neka pitanja, neke teme, zaintrigirati ljude da razmišljaju na nekakav drugčiji način. Nisu to samo dobre misli. Ti moraš doći u neko stanje, ti da bi razumio šta je sreća i šta je neki cilj, gdje želiš biti, ti moraš osjetiti šta nećeš i šta je ono traumatično u tom životu, šta te smeta. Mislim, svako od nas ima uspone i padove i to apsolutno nije nekakvo mantranje budite sretni, don't worry, be happy. Mislim, nije baš to tako jednostavno. Ja bih htjela reći da rad na sebi zahtjeva vrijeme, upornost i strpljenje. Kao što Bruno kaže, on 13 godina se bavi svojim radom, piše knjige, autor je, razgovara s ljudima i kaže dugo mu je trebalo da postane ona osoba kakvu želi biti. Evo, on takav kakav je. Prema tome, niko od nas ne može... I dalje raste. I dalje se suočava i sa nekim svojim preduvjerenjima koja su možda kriva, sa nekim svojim i predrasudama koje ga sputavaju, blokiraju. Dakle, mi smo svi ljudi koji možemo biti samo zadovoljni i govoriti kako je sve loše i kako ništa ne valja i kako se ništa ne može promijeniti i kako su svi drugi krivi, a možemo biti
gospodari nekog svog života. Naravno, nikad nismo apsolutni gospodari, ali postoje stvari na koje ipak možemo utjecati radom na sebi. To kao kad dođete u teretanu i kažete ja bih htio smršavi 15 kila i imati figuru Jennifer Lopez. I onda kaže osobni trener, ok, zato ti treba 2 godine, svaki dan, 4 sata treninga dnevno. Ako si spreman platiti tu cijenu, ako recimo imaš nekakvu, hajde recimo i genetsku predispoziciju, pa možda čak i neku još estetsku operaciju, ali sve to zahtjeva rad na sebi, na svom tijelu, pa tako i na duši. Doktore Košeta, je li dobro? Kako ne bi zaista dodala ništa, mislim, to je to. Pokušajte onako sebe izraziti, biti autentičan, biti istinit prema sebi i nekako realitet života akceptirati i u tom nekom miljeu, u tom svom nekom svijetu dati najbolje od sebe tamo gdje jesi sa onim što imaš. Znači, mislim da ipak čovjek mora na neki način potencirati sebe. Dakle, on kao pojedinac mora se pitati šta ja tu mogu još napraviti. Ja sam recimo jedna izrazito proaktivna osoba i mislim, uvijek se prva hoću na neki način uhvatiti u koštac s problemom. To nekad nekima ljudima odgovara, nekima možda i ne, jer žele zatomiti to, ne mogu si priznat, neugodno im je razgovarat. Ja volim da zapravo stvari nekako pokušamo riješiti, dovesti ih na čistac, ali nije to tako jednostavno. Onda ona koja kažu zapravo, odnosno oni koji kažu da se i literaturom za samopomoć, ali i tečajevima za life coach bave ljudi koji su prošli neke velike krize, iz njih izašli uspješno i sad zapravo žele dati savjet drugima. Pa ja ne znam, mislim, je li to neko pravilo. Meni je logično kad se čovjek nađe u nekoj životnoj krizi, u nekoj neprilici, kad se evo neke okolnosti sruče na njega iz ovih i onih razloga, da se zapita zašto, kako, šta se tu dogodilo, jesam li tu ja odgovoran i koliko je tu moje zasluge i krivice. I u tom nekom traženju, a naravno da imaš odgovornosti prema sebi, drugima, ja prije svega prema svojoj djeci, da pokušam maksimalno tu situaciju riješiti na dobrobit svih. Znači ja gledam koje je to rješenje, šta ja tu mogu napraviti, bez obzira na sve limite koji se dogode i oni nekad mogu biti poprilični. Ali ja se ipak, to je moja narav, bez life coachinga ili s njim, ja se uvijek pokušam fokusirati na ono što ja mogu. Ja ne potenciram tu dramu koja se dogodila i stalno upadam u tu šprancu i stalno pa zašto, pa kako, pa proživljavam te emocije ponovo. Pa bilo je grozno, pa to je nepravda, pa zašto meni? Ne, ja gledam dobro, ok, to je to. Ovo je dobro, ovo je loše. Šta možemo u današnjem danu napraviti da napravimo korak naprijed? Sutra ćemo 2, prekosutra 3. To nije jednostavno. Naravno da čovjek ima i u takvim, ne znam, gabaritima samog sebe situacije kad kaže ne mogu ja više, daj neko dođe i preuzme moje. Ali nije to tako. Ti u životu naprosto imaš odgovornost. Ja smatram da je to onako jedna velika životna zadaća imati djecu i biti za njih na neki način odgovoran i to je ono što je meni recimo nekakav motiv da ja naprosto dam sve od sebe da bi eto i tu djecu napravila nekim sretnim funkcionalnim ljudima koji će pokušati biti sretni radeći na sebi, ali ne znači da moje dijete neće sutra se razočarati sa novim poslodavcem ili sa nekim dečkom koji će biti ovakav ili onakav. Koji ćeš savjet dati onda u toj situaciji svoje djeci? Pa svako zlo za neko dobro, kako bi rekla. To je neki najpametniji savjet koji je meni davala moja mama. Uvijek je to nekako tako. Mislim, život nas uči i tek iz neke perspektive kad vrijeme prođe te se kockice slože. I onda vidiš, aha, to je bilo tako, mislila sam da je to drama, a zapravo ispalo je dobro. Zato što sam držala zube i čekala da prođe ta nevera. Mislim, zapravo ti uopće nije trebao seminar life coachinga kad si imala savjete mame. Churchill je rekao, kad hodaš kroz pakao, nastavi hodati. Mislim, ili ćeš izgoriti u tom paklu, daj brže, što brže, probaj izaći. A ljudi su skloni da se samo sažaljevaju. Naravno da tu malo i temperament i naravi, općenito neki životni stil nekome pomogne ili odmogne. Ali ja mislim da recimo sa life coachom, ako je, prije svega se mora uspostaviti komunikacija i neka kemija između, ajde recimo to tako, osobe i coacha, ako postoji osoba koja te može malo potaknuti, može malo ući, može malo te opcije u tebi otvoriti, ukazati na neke te tvoje dobre strane,
To može biti tvoj ispovjednik i tvoj duhovnik, to može biti tvoja najbolja prijateljica, svak nađe neki svoj, ali dobro je s ljudima razgovarati, sa psihoterapeutima, da nekako dođemo zajedno do nekog izlaza, ako on postoji. Jedino ako je bolest u pitanju, onda tu se ne bi usudila nikad, mislim, onda bi pokušala ipak, ili evo, nazvat doktora Košutu, pa njemu recimo preusmjeriti nekog za kog mislim da naprosto nisam kvalificirana, kako bi rekla. Ali dobro, depresija je, na primjer, bolest. Pa da, to sigurno ali nije za koučiranje. To sigurno nije za, mislim, to je sigurno nešto što, iako ne znači da ja ne mogu nekog svog prijatelja koji tako, ali to je samo neki osobni odnos koji mi može ovo, recimo, neko znanje pomoć malo, ali onda je u redu da se ipak ta neka stvar koja je možda delikatnija i zahtjevnija svakako nekako preusmjeri na možda stručne kažem, osobe, stručnije možda, da. Struku medicinsku, ako je to bolest, jel?